Late 46. Pasian i belh le i thahatna ci pen Sia Muang in ah thulu hong piak hi in ah, Late 46 tawh tua mah hong sung in ah, nang in nang hong muang mipa daihna bukim na pia ding hi. Bang hang daihna bukim ci ka hiam cih leh, a Hebrew ah shalom, shalom ci, shalom nih vei zang e. Daihna bukim na pia ding hi, shalom, shalom na pia ding hi. A ngaihsutna nang tungah a ngitnget mipa shalom, shalom na pia ding hi. Topa in i Lai Siangtho sim i tan ciatin thupha hong hisak ta hen. Shalom, shalom a cih sese pen Judahte in ah nakpi takin ahih kei leh hoih si e cih pen nei lo ahi ve Judahte in. Amau pau ah om lo. Ahih kei siang kelhkalh si e. Ahih kei peupau zeuzau cihte pawl amau nei lo. Tua dan adjective te maw. Kei kaih lai zang cihte pawl nei lo e maw. Ahih kei leh ka pate zat nop mahmah, thethaih nenaih cihte pawl amau nei lo e maw. Amau siangtho bang ci nuam leu pen, hih suai pen siang mahmah hi ci nuam leu, suai suai ci ding uh e. Nih vei hong gen uh leh siangtho mahmah ta cihna. Thum vei hong gen uh leh tehpih om nawn lo cihna. Tua hang a dena Sam in lungsim siangtho, siangtho, siangtho a cih pen. Mangpau a theite din very cih pen amau nei lo e. Maw, very holy cih nei lo amau. Holiest cih zong nei lo. Holy, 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 siangtho, siangtho. Ang hih lai munah zong nang hong muang, nang hong bel mipa pen shalom, shalom na pia ding hi ci ve aw. A ngaihsutna nang tungah a ngikngek pa pen shalom, shalom na pia ding hi ci. I ready hia? Shalom, shalom ngah dingin na manta uh hia? Ok, na kiang ua tek na len unla, nang shalom khat maw na deih nih na kici pak dih vo. Na kilem kik leuleu lai. Hihte pawl hi a i huaiham nading na kici pak dih vo le. Tua zawh na kilen kik leuleu unla. Zan ni-a na mel kong en le hoih kong sak nam hi lo ve, hi ve cin, cialpi nung kihel le peuh hong hoih ve, teuh na kici dih vo le. Na kilen kik leuleu unla. Na nak hi za a hoih mah maw na kici dih vo le. Ok. Nui phot zezen ni. Pasian pen i belh, nu zana belh cih bang kammal a le kong gen pen, belh i cih pen bang kammal hi cih ka le zan ni. Refuge pen. Belh i cih pen a Hebrew pau in ah mahaseh hi in ah, a ke mahasoh hi in ah, kibukna maw, hiding place, ka buksimna, ka kiselna nang na hi Pasian aw ci ve aw. Charles Spurgeon kici pa pen ni khat in ah khat vei ta amah i sermon ka simsak a, a sermon laibute ken amate lei in ah, aman laibu a dam sung kum 52 hiam khat bek nungta in ah laibu 40,000 val gelh hi. I ngap hia tua pen? Laibu 40,000 val. Million 100 val a laibu khat million 1 in ah kizuak leh zong million 100 a nei ding ahi ve. Ka nu cih dan le hauh tung hauh nuai a hau ding, a nelkai leng a hau ding pawl ahi ve. Charles Spurgeon pen ni khat kikhawm dingah a kuan leh huih nung lua. Hih Zikhe pen vuk. Kawlpau a ngaihsun masa i se. Se man a buai pian. Ai ha. Malaysia pen lum mahmah in ah, mi bang a hau hi leng Zikhe tetta khat tek kong leisak nuam ing ei. Tua a huh vuk nangawn nung liang ahih ciangah a biakinn uh tung man lo in ah Methodist biakinn khat ah va lut. Va lut pongin a va tut leh tua ni pen huih hat lua ciah thugen ding pa zong na kuan lo. Ahih ciah a upa khat hong dingto in ah, Lai Siangtho a utna peuh khat hong phen. Isai 45 hong phen in ah, a neu 22 ci in ah, leitung khempeuh aw kei hong en unla, hotkhiatna ngah un ci-a Pasian a gen pen a sim leh Charles Spurgeon lungtang hoih kha lua in ah, piangthak zo maw. Pasian i nuntakna na a sep nop ciang a lamdangpi hi. Hong kituak kawikawi se, a lampi pen Pasian in hong khoih, hong lawng nop ciang maw. Biakinn uh a pai sawm pen pai thei lo, huih nung. Biakinn dang khat a va tut leh a thugen ding pa om lo, upa khat in Lai Siangtho hong simin Charles Spurgeon, leitunga Prince of Preacher, thugen siamte laka kumpipa a kicipa a pianthak nading pen a thugen ding pa om loh mana upa khat in Lai Siangtho a sim man. Zen ei. Pasian na sep nop ciang pen a lamdang pipi piang. Ahi hang Spurgeon pen Pasian tua bang lawng ciang lungdam lua in Pasian na sep ding hong kipan in kum 18 a pastor sem ahi ve. Kum 18 a pastor sem, thu hong gen ciang a zak nop lua. Min zong ngaih nopsa lua, Lai Siangtho sut la siam lua, laibu la tam sim lua ahi ciang a Pasian nasem dangten haza. Thu le la hong om vengvung, ni khat bang a biakinn uh a thu a gen laitak pen naupang no cik ahih lai-in ah, tanglai biakinnte bel sing khawng tawh zong kibawl ahih ciang a, mi dim miai muai pen meikang om ei ci a khat in zuau phuak in ah, tua ciang mi tai vengvung in mi li si. Tua pen amah kimaisak zo mahmah lo hi ve, hun khat sung teng kei hang ci kei. Ahi zongin ah Pasian a ding a dingkip veve. Topa'n thupha pia a pawlpi gol cih tak a hong gol. Tuni dong a kigen mang mah maw, London Tabernacle, Spurgeon Tabernacle kici in ah. Tua pen buaina a lianpi khat a tuahna. A nihna pen liberal te amah khang in ah, liberal i cih Lai Siangtho a daulakte hong khang in ah. Piancil zong Mosi gelh hi kei inteh. Thuhilhkikna Deuteronomy i cihte, Siampi Laibu i cihte zong Mosi gelh hi kei inteh. Babylon saltang khit ciang a kiphuak tawm hi ci-in ah, hong gen pawlkhat om in Pasian kammal hi kei, Pasian kammal kihel kha hi ci-in ah, Lai Siangtho a penglak, a daulakte hong pan ciangin ah Spurgeon pen hi lo. Lai Siangtho bup Pasian kammal hi a, i nuntakpih ding ci a na din ciangin London tuiphum kipawlna pan tawpsak uh ei ve mah. Ahi zong a, Pasian in amah ompih in thupha pia veve in. Kum 52 bek nungta hi hang, tuni dong a huzap Topa'n khawlsak tuan lo. Pasian thugen siam nuam peuhpeuh in amah laibu sim hi hen zen ei. Tu tungah i laibu i zuak pen a zong amah a ka tuhkhuh ka copy tampi om e. Ang ka copy na mun khempeuh a nuai-ah Spurgeon in hih laibu ah hih cin gelh hi cin a na om ding maw. Tua Spurgeon i kammal khat hong simsak nuam ing ei. The more the wind rages, the more you feel that the anchor holds you. Huih hong nak nun semsem ciangin na kingakna in hong kep hong let zawh lam na tel tektek hi ci hi. Isaiah tua pen. Huihpi hong nak nung tektek leh ka kingakna mun pen a kip lam ka tel tektek ci. Lai Siangtho kisiamsak a, a pengkaihten hong langpan lai hi ta leh, sia ka sepna hong haza, hong langpante in ka biakinn sungah meikuang lopi, meikuang ci-a mi a sih lawh laitak phial in zong hong lawhsamsak tuan lo Pasian in ah huihpi a nung tektek leh ka kingakna pen, ka belh, ka kibukna pen muanhuai ahih lam ka tel semsem ci. No tua bang Pasian na deih uh hia? Spurgeon i Pasian pen Late 46 a i belh Pasian a kici pen hi. No tua Pasian i kikepna nuai-ah na kibuk nuam uh tam? Spurgeon a dang khat hong simsak lai ning. Tua ka sim ma-in ah, zing ciang zong bel gen mai thei, kong pai masak ni-a, ei le ei kisimmawhna, ei le ei kineu muhna le kiniamkhiatna kibang lo hi kong cih na tel lai uh hia? A tel lai teng khut hong lik pak. Oi, lungdam ei. Na ciamteh bilbel cin lungdam. A veve i thugen khong en nakpi taka gen in. Tua i gen i tel lai a cih ciang kuaman khut hong lik loh ciang bel ciah mai ding ka hia le cih nuam mai. Ai tampi in hong liksak na hih manun ah lungdam. Ai ang tua ka gen tawh a kilehbulh khat hong gen phot ning ei. Tua ka gen lai-a ei Zomite sungah dawimangpa'n ei le ei kisimmawhna, ei le ei kineu muhna zangin ah i tun ding tang i tun theih loh ding hong kai niam hi ka ci ve mate. Tua tawh kilehbulh khat hong gen ning in ah, kei le kei a kitukalh hong bang ning in ah, hang den ciang hong kitukalh lo ding ka hi maw. Limtak na na ngaihsak vo. Pasian ka belh, Spurgeon in a belh bangin ah ka belh Pasian na cih theih nading, ka buk Pasian na cih theih nading maw, nang le nang zong na kisimmawh phot kul mah hi, hong ci phot ning. Nang le nang neu na kisak phot kul mah hi. Nang le nang bangmah lo a na kimuh phot a kul mah hi. Pasian maipha na muh nading, vantung na ngah nading, leitungah Pasian ompihna le thupha hong paikhawm khempeuh na ngah nadingah nang lam pan bangmah khutcin vom cia zong na sepkhiat thei om lo ahih lam na theihbelh kisam phot eh. Na pianthak ma na gamtat hoih pen nangawn maw? Na gamtat hoihna a hang man lo ahih ciangah Pasian in sang zo lo ahi ve. Angsung theihna tawh gamtat hoih tek ahih ciangah Pasian tungah lungdam mana, Pasian maipha i ngah mana gamtat hoih hi lo in ah, Pasian maipha ngah nuam a gamtat hoih. Pasian a zang nuam ahi ve, Pasian a kizangsak nuam hi lo. I telsiam hia? Tua Pasian in deih lo e. Pasian amah a zang ding deih lo, aman a zat ding zong e Pasian in. Tua ciang i pianthak ma, Pasian i lungtang hong khek ma, regeneration cihna theology ah, i lungtang Pasian hong pum khek ma pen, i gamtat hoih pen nangawn angsung theihna tawh kigamtat hoih e. Maw, lamakaite zong na pilvang kei uh leh, worship la lam bang maw, na pilvang kei uh leh, na kikiap mahmah kei uh leh, mipite zanga Pasian in hong thanemsak ding ahi ve. Tua pa in hong makaih ciang kha hong kibuan nuam lua, tua in hong makaih ciang bel kikeu lua. Thu hoih a bat hang Pasian biakna hong makaite na tehbawl ngeingei uh leh, amau a dinga dawimangpa suak na hi ve. Worship leader te na kikiap kei uh leh dawimangpan tua zanga maw, kei a cianga mi na khut lam zaw deuh, ka lawmpen a ciang lam lo zaw deuh, kei a ciang nupi teng a mai-ah hong sei dei zaw deuh, tua ciang hong sei dei lo zaw deuh, cih tawh na buai ngeingei uh leh dawimangpan nang hong zo khin hi ta. Nang Pasian phat dinga lamakai hi nawn lo in ah, tua na neih ngeingei leh mipite mai-ah ta lamakai hong suak hi ta hi maw. Tua man i lungtang ngiat Pasian hong khek ma, a kisia mah bel hi ahi ve mihingte pen. Tua hanga ciamnuih thutaka ka gen zel uh ka nu tawh, mi nong gensiat ka zak uh ciang ko ka nu tawh, Pasian in i mawhna a theihna zah tua ten thei leng na gen nop tak un te ci zel ka hi ve maw ko. Heh dinga zong tuan nawn lo. Pasian muh zah le Pasian theih zah thei leu cin nu vei na gen nop uh tam takin te. Facebook ah zong kita zo ken te ci nuam huai liang maw. Tua sena bangmah i hih lo lam i kimuh ciang beka Pasian kibel hi. Sum tawh lungdamna kilei thei lo hi cih na zang i uh hia? Tua cih ciangah ka lawmpa khat in sum tawh lungdamna kilei thei kei mah ahi zongin a hong lungdamsak dingte kilei thei ci se ve man. Ahi zong bangzah ta in sum na hau zong un maw, Pasian bel na hih kei uh leh khat hong gen nuam ing ei. Sum tawh a kilei thei lo letmat pen vantung letmat kilei thei lo hi ve. Malaysia omte a ding bangah bel visa zong na lei thei lo piu. Sum na hauh pongmawk uh hang. Inn zong na lei thei lo piu. I kihauhsak luanluan pang uh a kang uh. Ei mite pen khat veivei, tun bel khangthakte tampitak a hoih lam a muta, kiniamkhiat tampitak muta ka hih ciang ka lungdam. Ei, sia ka sepna khat banga ka upa makai khat uh pen a pian sum, a sumbawl pen vankham hi lo. India kumpi i phal sumbawl hi ei. A sumbawl nang gen leng a mi kitel lo lian ding ahih cianga gen lo ding. Ka pawlpi makai uh hi amah. A pianthak ma a, a sum senpi nawn lo luai cianga zawng kisa lo ta inah a lungsim buai zo in Pasian belin piangthak e. Ahi hang a pianthak dinga aman India sum teng 80 nei lai-in amah zawng kisa ta. Na zau ve tua pen. Aman India sum teng 80 nei lai-in amah zawng kisa ta in cimawh luai cia Pasian bel. Tua pen thu ngen khawm leng maw, amah milian thu ngen khawm leng. Lei a boka thu ngen hi. Ka upa dang khat uh pen amah sanga Topa. Na gen na mai, kote semte ka tek uh a ka sih khit ciang un ah, khangthakte na gen kikkik dingin. I sih ma Topa hong pai le. A gen ding pen a piangthak lo teng hi ta ding, lak toh lo teng. Mi maw, kuamah sum hauh mana kiphasak om lo ahi maw. Sum hauh mana kiphasak om lo. I zawnin i kiphasakna a sel bek hi. Sum hau ta i cianga kuamah mai biak nawn lo i cianga i gial takpi hong dawk hi zaw ta hi. Sum in kuamah kiphasaksak lo. Mi kiphasakten sum hong neih cianga a gial takpi hong dawk hi zaw. Tua i daih hi khe khong i zawn luat man na hi thei e. No, kei zang amau voih neih zang nei photphot leng ci lo ning ci khawh zen maw. I cih ding pawlkhat bang gual khin zen. Tua peuhmah na ciamteh hen o. Tunglam bang cil sese. Hauhna in hong kiphasak sum teng bangzah, Malaysia sum teng bangzah hiam nong nei a, na lungtang hi lianluan pah dep ahih leh bel maw. Tua a hi lianluan san hi lo cina a kiphasaksa na zawnin hong sel mana a pau ngam lo bek na hi ve. Tua senah i lungtang i muh ciang maw, aw, vantung ka tun nading hi taleh, leitungah Pasian tawh ka kikholhna, Pasian maipha ka muh nading hi taleh, Jesu singlamteh lo buang ka belh ding om kei kici thei pan e. Tua hanga Spurgeon in, "You may think you can live fine without Christ, but you cannot afford to die without him." Jesu lo tawh nungta thei ding kisa kha mah ni teh, ahi hang Jesu lo tawh si thei lo, si ngam lo ding hi teh ci. Zai a tua pen. You may think you can live fine without Christ. Jesu lo tawh nungta thei ning kici kha mah ni te ahi zong, but you cannot afford to die without him. Amah lo tawh sih ding bel ngam kei ni te ci. I sih ding ciang bekin bel loin tun zong bel khol leng maw, vantung nopna tun Malaysia ciam khol ding hi ve. Aussie le America ka theih tampi a lungsim pua zo lo, sum nei napi lungkim zo lo, innmun nei napi lungkim zo lo, mawtaw hoih nei napi a sungah a tuan ciang a zi le ta tawh kiphin kitawng den kei, biakinn lut ciang nui kinei. Mawtaw sungah kiho zong kiho lo. Biakinn lut ciang, "He dam maw?" Fake kineih khem e. Kineih khem a sun ni tuma buai. Khualamte nong pahtak leh ci-in ah. Tam gen dah ning tuate pawh. Kei tawh kisai kei. Ahi zong Facebook. Tulaitak a kum 12 pan kum 18 kikal pen leitungah amau le amau kithah a tam penpen kum pen nung kum le tu kum ahi ve. Teenager te. Kum 13 pan 18 ka cihna. Tuate lakah a si a tamzaw nungak note hi lai. Bang hang hiam cihleh a kikan ciangin ah TikTok, Instagram le Facebook ah a zat uh ciangah pen mi innkuan mante, mi innkuan an ne khawm a painate, mi lawm ngaihte tawh kithuah ziate khong en un ah amau a tawh a teh uh ciang mi a dan nei kisa lo lua ciang lungkia kithat tam cih takah tam hi ci. Ahi hang tua laibu a gelhpa Jonathan Haidt in a theih loh uh pen, mi in Facebook le Instagram le social media a koih khempeuh uh pen edit cih takah a edit khit uh ciang, puah cih takah a puah khit uh ciang koih pan uh a numeite bang za lakah telsuk, telsuk, telsuk sukin a tawpna khat. Oi, mah tai cin. Filter tawh puah kei in a lungkim mahmah uh cianga siang gen leng a mel uh tua dan hileh a ut luat uh cianga a koih uh hi ve. In, a tua a khangno numei dang tengin na hoih tak e cin eng in ah amau kei amah za hoih zo lo na ci. A dang khat hong gen lai ning aw. Facebook khawngah a nupa man hong koih mun lawte pen a kitawng khin lian khawng hi nuam hi ci lai. No tel zon hi uh te ken Facebook zang lo kai ciang maw. A pasal a ding, a zi a ding khawng kipost pian uh le pen zan ni hiam a kihehsak un tuni kimai biak kik uh cihna hi ci. A man tua kia. Innkuan khawng nu le pa khawng kitawngtawng, innsung uh tate zong kiho ngei lo, phone kikhoihsan den, a kikhawl ngei lo khawng pen kum nga khat vei khawng vak khawm in tua sunsun. Hei, innkuan in a ki-it lua kineih ni ei cih dan deuh khat a. Man kila in post khia in a dang a mu tengin ki-it tuak taktak uh ei, ei innkuan tawh kibang kei tak ei cih a dang teng na lungkia. Mah. Tua dan khawng hi lel tak ei social media khawng pen. Thupi lo lua. Kineih khem vive mai. A takpi in va kithuahpih leng i upmawh sang na thupi het lo. A gial uh va thei takpi leng i upmawh sang a kigengen dan uh na na bang het lo. Tua bang mihing i hih manin ah vantung i ngah nading, leitungah Pasian maipha i ngah nadingin Jesu bek mah i belh tak hi ve. Nang bek mah kong bel hi. Nang tungah kong kibu hi Jesu. Nong sel kei leh vantung la ngah kei ningin leitungah la Pasian maipha, Pasian a ompihna nuam mahmah na suplawh ding ka hih man nang sungah hong kibu ning ci leu cin. Tuni a maw, nang tua na lunggulh sang na neih ding hong lunggulhsak zaw Pasian hi ei. Hotkhiatna na ngah a, amah kithuahpihna Kha Siangtho na nei a, leitung zawhzawhna vangliatna na neih ding pen nang na deih sang, nang na zon ma zong hong pia nuam a, tuni a na lungsim a hong hopih kiaukiau a, biakinn sungah hong puak Pasian ahi ve. Bang hanga na lawm dang teng kikhawm lo a, nang hih lai-a hong tu Pasian a deihna a om man ahi ve. Zingsang a khensat nai lo a, tuzan kuan a hih lai kikhawm de khensat pan zong pawlkhat om ding na hi ve vua. Bang hang Pasian in hong hopih nuam cihna ahi a tuzan. Hong hopih nuam kei leh hong puak lo ding, na buaipih zawk ding dang tam lua. Jesu a na busin dih uh. Innkuan hoih lo pen zong tangthu etlawm pen a suah thei Jesu hi. A kihhuai nuntakna pen zong a limci mahmah a suah kik thei Jesu hi. Tua Jesu hi ei tuzan kong puak. Aussie a om Jesu hong puak hi keng. Malaysia a om Jesu hong puak hi. Na na sang dih uh. Aussie, America a Pasian nei lote sang Malaysia leitung nuamsa zaw thei na hi uh maw? Malaysia leitung nuamsa zaw thei. Tua ahih man ei le ei kisimmawh phot zezen ni Pasian i belh theih nadingin ah. Tua pen kammal dang khatin gen leng Pasian in nang tungah a sep, nang a dingin hong sepsakna hi. A nihna dingin ah nang le nang kisimmawh ken a ci ta leuleu. Siapa zong dena nang le nang kisimmawh in ci. Tu nang le nang kisimmawh ken hong ci kik leuleu. Tua kong cihna pen zanin ah a neu khatna, tang khatna pen Pasian i belh hi a, i hatna hi a ci, tua a i belh a cih pen a Greek pau, a Hebrew pau in ah mahaseh i ci a dena. Tua pen i bukna cihna in, tua tang sagihna na paisuk leh Jacob Pasian i belh hi ci a, i siapa in hong let pen a tuam, a kammal na tuam in Hebrew pau in ah misdep kici in ah, tua pen hong domkang Pasian, hong sanglak Pasian cihna na na hi leuleu e. Belh ci a i let pen maw, tang khatna belh le tang sagih a belh kibang lo. Tua mana Pasian beel khin na hih leh, vok kibu khin na hih leh, aman hong domkang ding a, hatna hong pia ding ahih manin ah nang le nang kisimmawh nawn ken, Pasian en inla kiphasak kei inla, lungdamna tawh nungta vilvel inla, saipi bangin kuamah tuksak zawh lo dingin pai in a ci nuam ka hi veve tua pen. Denin ka zawlpa in ah a teci hong pang kei in ah, kei a din hong sitsak hi in cin, lungdam. A gen mengmeng kei a hin maw, ka zawlpa a pa pen naupang no ahih lai-a 94 kum a Mali a pai ding a pai pen tuni dong a luang a kimu nawn lo ahi ve. Genkhia mai ngei, sorry. 1994, 94 kum a a pa Mali a pai pen tuni dong a kimu nawn lo ahi ve ka zawlpa. Ka gen theih zel mah banga Topan meigong tagahte hong it lua in a, laitan khawng hong pia in a, Topan ei zenzen khawng hong zang nuam in, tua ciangah min ei haksatna tuak ngei lo khawng peuh hong sa thei uh. Nena na mai hong ding ka zawlpa tu laitak Asia Pacific a What for the World Leitung International Organization a coordinator pa maw, 94 naupang no ahih lai a pan luang a kimu lo e tuni dong. Tua zawh ciang a nu in pasal dang nei e. A pianna pi ahi lo a, hiang pi dang khat kep a hih dong a khangkhia to ahi ve. Mi pawlkhat i le dena ang dinga, amah le amah kihehpih huaisak a, hong thum duaiduai ding e. Ei beng mai ni pi ti pi ti pi ti pi ti hong ci de ve. Ei le ei kihehpih tawh bangmah ciang tung kei ni. Midang hong hehpih tawh zong bangmah ciang tung kei ni. Ang hehpihna grace tawh a kidim Pasian hong hehpih le dena na muh pa bang a tung thei hi ci. Mi hehpih ding a pau khat vei zong za lo kai ve. Ka zawlpa pen tua hang a lamdang sa e. Mi pawlkhat in hih pa pen haksa a tuak vet lo hi tan tung sa hi ding hi maw ci a, a genkhiatsak khongkhong kai ta ve. Kha khat sungah Laos, Thailand, Vietnam, Cambodia khualnak zin lua Lai Siangtho lette sia i ciangah tuate kiang thuhilh a pai kawikawi i ciangah India kumpi in van kham pua ding a muang maw in kum ni khat dektak thauhlan ziten sit a vanleng pua la khawlsak liang uh e. Lawmpa van kham pua lua kisa Lai Siangtho amah van kham puak. Lai Siangtho hilh a pai kawikawi pen kumpi in van kham pua bang sa liang. Tua pen kua? A pa mel a mu man lo tagah. Nu ang a om lo a, nu in nungah a puak lo a khangkhia pa. Ahi hang a hehpih ding Pasian in hehpih veve ahih ciang a laptoh hun tung veve. Pasian na na beel dih uh. Kinawhsa kei kha mah nite hang amah a beelte a lamto hamtang Pasian ahi ve. Tua mana Late 46 sung Pasian i belh hi a, Jacob Pasian in hong domto hi ci a, a Hebrew pau a kammal nih a na zat pen amah sungah i vok kibuk le kibuk ciangah Pasian hun sa lo in ah hong lamto teitei ci nuam lua e. Assyria kumpi bangzah ta in na hat zong un ah phui ciah kik vo, ko gualzo ta uh e, Pasian hong lamto hi a ci e hi lai Hezekiah in ah. No tua Pasian na deih uh hia? Mi pawlkhat Pasian bel bukna ciang bek ahi ve. Khamtheih zong ngawlsak zo lo Pasian. Ken biaktak sa lo ka hi ve tua. Zu zong zatep them nangawn khawlsak zo lo Pasian. Ken tua biaktak sa lo. Ko university ka kah lai uh kei kitual niamsak ka hih cianga zatep a sen sangte tua Wills flag i cihte pawl, India lamah gold flag i cihte pawl, a filter omte duh lo. Inn lamah i Zo zialte amah a zial tom ngiatngiat mah duh ka hih cianga ka sangkahna uh la kimu lo ahih ciang ka nun a KG ang khak zel. Ina hial in. Naupang dang dang. Cik ena, tek. Tu phen phan. Tek lopi a kawng nat hong nei dia, zu gawng luat mana. Lengkhawm bang ciah baih kul. Putekte ciah hun a ciah. Khangnote tuttan te zo lo bang hang, a dam lo lua mai lo kham theih sum lua. Ang Pasian in tua khempeuh baih kei mah, singlamteh pua dinga hong sam Pasian hi. Ahi hang hong sap leh a pua zo dinga hatna hong pia dinga kiciam Pasian hi leuleu ahi ve. No Pasian tua zah in a vanglian hiam? Kei a tua zah vanglian hi ve aw. Zomite khong ken kum 100 paisa i taisak ka sak e, tu khong a bum khong a laulau lai khong na om ina. Tuate pen ken a mi bumte sang a laute lunghimawh zaw ta ka hi ve tun cianga. Ka thugenna pawlkhat a zong ngai kha ni uh ciang ko ka lawmnu, Karbi Anglongte a pa Hindu e. Hindu siampi hi ina, a sanggampa tapidaw hong suah ciang a pa heh lo mahmah, nang pa hon tapidaw suah ci leh a sanggampa na, ko le ka suah kei dia, no leng bum ve ken kihta lo na ci ina. A pa dawi siampu e, Hindu dawi siampu ina. A sanggampan vop phinphin ahi ciang, hong bum o u, thu zong a ngen kei ning. An zong tang bek kei ning, thu zong na ngen kei ning, hong bum o u. A u in zong bum leng hai le keimah in leh kik thei ka ciang hong bum sin ve nei, pa kiphasak lua ci a bum dek leh. Tua a bum, ahi dan teng zong aman hong lak hi ven, hong hilh kei ning den ciang na ciau cia sin nuam om kha ni uh den. Ahi leh tua a tui sung pana a sanggampa sungah a kang pha mahmah a tekekelh mu ina. Bum suak leng pen zo lo dingin hong kileh kik ding, kei hai ding ci. Kei hai leng kei kuaman hong leh thei lo ding hai ciang a ci. Bum lo ina. Tua ni a naupa kiang hong zo ci, ka bum le ai leng teng hal ni, nang Pasian hat zaw ci. Lamka lam hong zin uh e, a piangthak zawh. Ei mite lak hong zin uh e. Mi so khoi na man kau nei le nei lo kong thei zin hi uh. Mi so khoi ne, nang piangthak lo, thu va ngen uh. Ka la ei pau a siamte maw. Ka la paite pau siam lai. Nang piangthak lo thu va ngen uh. Pai zaw ko. Thethup mahmah. Aman bang gen hiam cih leh, no kau khawng pen, dana, sisan a kizui dan a tuat maw. Na pianthak lo, Kha Siangtho na neih loh man uh, aman a khang a khang a hong tensuk hi lel e. A si a kizui hi tuan kei ci aman. Piangthak leu cin, Kha Siangtho tawh dawimangpa tengkhawm lo i ci amah paikhia ziau ding ci. Man a kihta dek lo. Ei a pen, tua i mo lak ding kau nei ai tam. A den mah a, khami lua kisa biakinn a tawn dian kei sak leh. A kau mo lau. A khami taktak hi leh, a paikhia, nang ka mo ding na hi ci Jesu min tawh na sungah pen paikhia. Ci thei e. A khami tata in lau zaw san. Den ciang i khami loh lam, i sungah pen mu lo kha in te, a ci dan deuh kha tawh. Ka gen nop telsiam ni mate. I zan sawt ai man i thangahna ding nuihna ding kawm kong gen pong mawk a hin. A serious mahmah e. Lai Siangtho a Pasian pen maw, a belte a mawk koih lo, a lamto a hatna a pia, mawhna a zosak a, leitung a zosak a, a lamto Pasian hi ve aw. Tua Pasian na nei ta uh hia, na nei dih uh. Na nei mahmah dih uh. Ken kong piak thei hi leh maw. Pawlkhat bang na mel uh kong et ciang i melte zong bye bye hong ci nuam pian ta leu cin kilawm ai cianga. Pum hen a na pianthak matan hong hen ang hen nuam kai ve. Eng tua kitua cih theih lai sam lo ai cianga. Hih Pasian na nei dih uh. Hong khel thei hi ve uh. I gamtat khel bek loin maw, Pasian a hoih dan i lunggulh zong khel thei hi ve uh. Hun bel la kha inte, ahi zong i lunggulh khel hamtang a, tua hun a lak sung nangawn a maw, kha sungah hong khangtosak tektek e man. Tua Pasian na nei ve vua. Nang a dingin na sem Pasian bek hi loin, nang sungah, nang tungah na sem Pasian hi ve uh. Thought experiment khat nei pak ni. Lungsim suangtuahna khat nei pak ni na. Kuamah na kiho kei un maw. Kuamah kiho lo ding, no bekin ngaihsun ding. Setkan sawm. Mi nga val hong suak ciang khawl ding. Tua ngate lak pan nih teelkhia ding, tua nih pan khat teel ding. I man hia? Leitunga khami na sak penpen uh, mawhna zo na sak penpen uh, Pasian in zang na sak penpen uh, na en penpen. Nga na ngaihsun pak aw leh. Tun tua ngate lakah nih ngaihsun va leh. Tua nih lakah khat na teelkhia va leh. Tit, nit, tong. Manta. Na ngaihsun thei uh hia? Na lungsim ah kua om tam? Ok, tun hi ngaihsutpih va leh. Tua nu, tua pa, tua tan a tun theih nading tua na lungsim ah om pen maw? Nang sang a special zaw a neih om lo. na neih uh Kha Siangtho kibang. Isaiah tua thupi na sak penpen, khami na sak penpen in nang neih loh a special tuam a nei om lo, na neih uh Kha Siangtho kibang. Amah tua tan a Pasian ompih thei leh nang zong na beel dih ung ompih thei ei ve. Na zawng na khauh ung kan kei Pasian in. Pawlkhat in i zawng kisaktheihpih, kisaktheihpih kul kei. Pawlkhat in i hauh kisaktheihpih, kisaktheihpih kul kei. I bangbang Pasian na beel sin dih uh. Tua thupi na sak na lungsim ah na koih pen a zang Kha Siangtho pen nang sungah om pen hi ve aw. Nang zong gualzo thei hi ve te aw. Dawimangpa'n tua hoih theih ding lau lua in a maw. I pilkhak ding khong dawimangpa'n lau e. Pasian a dinga leitung i lak zawh ding khong dawimangpa'n lau ahih cianga, ei bel bangmah hi kei ni, Pasian in zong tua ci kei inteh, amau bel le a buapa khang a tua ci ahih cianga dawimangpa hi ei tua hong ging ngeingei leh Pasian in na nung na ma hong kan keng, kei nung belh nak leh kei sungah na hotkhiatna tan nading leh hih leitungah na nuntak nading kei nung belh nak a kei sung na kibuk nak leh ken mun sangna hong lamto ning a ci Pasian hi ve aw. Pasian a laptoh ciang, laptoh bek hi lo in a, mun sangah a din uh ciang a muhna uh sausak e. A muhna uh sau ta ahih cianga hih lai-ah buaina nengneng pal ding pen amau phamawhsa nawn lo bang hang a kung mu ta uh ahih cianga, tua a limci mahmah pen mu ta uh ahih cianga. Tua ciang hiah a kala haksat neng nono teng amau pal zo maw. Tua na deih leh tua Pasian tuni in hong hawm nuam ung ei. I zawhna dingin ah zo bai sawm lua hia, a hun bek hia. A cim lua ta teng khut lik ci ding hia. I zawhna dingin Lai Siangtho mun khat en lai ni hiah, Late 46na mah, tua zawh ciang Isai pen i din zo ding hi. A neu tang 10na, om hithiat unla, Pasian ka hihna thei un, minamte lakah keimah hong kisangsak a, leitung khempeuh ka min hong kithangsak hi, a ci vanglian Topa eite tawh hong khawm, Jakob Pasian eimah hong domsang Pasian ahi hi. Hih lai-ah Pasian beel a, Pasian dopsang mi na hih nop ngeingei leh na hih ding khat om ei. Om hithiat in ci i Lai Siangtho in. Tua om hithiat in ci pen Mangpau a sim leu cin be still ci ding in ah. Kei bangin a let ding hi leng, R.C. Sproul kici Lai Siangtho siam khat in ah, amah letna shut up ci mawk ei man. Shut up and know that I am God ci R.C. Sproul in ah. Reform te Lai Siangtho siam khat in ah. Dai inla Pasian ka hihna thei in ci. Ei pen khat veve maw kikamtam lo tutu. Kawlgam a thupiang maw, leitung a thupiang maw, India a thupiang maw. En tua tawh kisai i gelh kei ngeingei le leitung bei ding liang khong sa. Ei gelh teitei a kul dan deuh khat a. A khat veve khong Facebook ah na zang kei sin dih uh. I upmawh sang leitung a na pai veve a lamdang dan ei lo tawh zong maw. Na sinek dih uh. Nang pau het kei le ci zong a lamdang dan. Gam khong na pai veve. A lamdang lua. Ei lo tawh zong mi hi thei. Judah te Lai Siangtho siam khat in ah, mi tampi in Mosi a dang a awk a pau theih loh pen kihehpih in ah, ahi zongin ah Pasian in Aaron zang lo a Mosi a zatna pen Mosi a dang awk man hi ci. Sese mate. Tua pen bang hang hiam cih leh Aaron pen pau thei lo ahih cianga Pasian in thu a gen ciang sel ni lo ding ahih ciang tua zang nuam lo hi. Mosi pen pau ngei lo ahih ciang Pasian in a ngai hithiat ahih man a zang hi ci. Na dai phot inla Pasian tawh na kihoho phot sin dih, Topa'n hong zak kei tak leh, hong laptoh kei tak leh. En pen maw, buai vengvung, kamtam vengvung khong khamitna sa hi lo hi. Leitungah khami penpen kua leh Topa Jesu kamtam het lo hi. Buai het lo hi amah. Business does not equal spirituality. I buai zawh khop leh khami hi lo. No. Pasian tawh i kithuah zawh khop leh kihiam ahi ve, i buai zawh khop leh kihiam hi lo. Pasian tawh hun na la ngei uh hia? Pasian tawh na hawlkhawm hithiat thei uh hia? Laphuakpa'n nang tawh a holim nuam bek hing. Zing ciang khitui tampi luang kha mah inteh, tun holim nuam hing. Pasian tawh na kiho ngei uh hia? Kiho ma ngei sia, 84 kum a tua sia pang pai a. Maw. I pian nai lo pi, nang a gamla lua. Tunai a hopih lo maw. Tunai Pasian pau lai maw, ci bang om le kilawm maw. Pawlkhat amau keu luat man a mi bang a paikhial sa. Hih na na ngai pak dih uh hehpihna tawh. Pasian in nang kiangah hong pia lian ning, na deih penpen hong ngen in, ci tautau zezen a. Na deih penpen hong ngen in, hong pia lian ning hong ci leh bang na ngen uh tam? Setkan sawm. Tua ngen zaw ning cin na laih nawn kei uh. Kua, sawm. Na lungsim om pen na thei uh na. Na kiang ua tek na hopih uh na, na gen pak sim dih uh. Tangsem a bel zi a cih ding ka theih sai. Melbourne ka ciah ciang a zi ding antang thu na ngen ning e. Kigen khin maw? Pasian in Solomon kiangah tua va dong hi diaw. Solomon, bang hong pia ding ka hiam a cih leh, Solomon in, Topa, a dang zong tam kei, visa mah hi leh maw, ci lo bilbel hi. Topa, a sum le pai tam lo. Topa, gam hoihsak in zong ci lo. Solomon in a gen maw, mipil pen a tanlawhna maw, Hebrew pau hong zui un maw, lab ci vawle. Shema. Lab cih ciang laboratory cih khong i lakna, lungtang cihna hi. Lab, Hebrew pau a lungtang, Shema cih ciang aw za cihna. Pasian aw, na aw a za thei lungtang hong pia in ci maw Solomon in. Ei pau a pilna ci a kilet. Hebrew pau in sim leu cin lab Shema e, pilna hi lo. Na aw za thei lungtang hong pia in ci leh Pasian lungdam lua. Hauhna tawh, pilna tawh piak thuah hi vio. Pasian laptohna i cih pen maw, a aw zak theihna tawh kipan ahi aw. Buai vengvung kawmkal ah daih hithiat, lungnop hithiat theihna pen Pasian aw zak theihna tawh kipan hi. Hi na ngai lai vo. Fruit of silence. Daihna gah. I daih ciangin thu kingen hi. Thungetna gah hi. Daihna sungah i om ciang pau lo ah om hithiat. Shut up maw. Dai. Na phun kha lo, na pau kha lo, dai. I daih ciang, "Aw, tu teng thu ngen kei si nge. Pasian aw, nang nungzam aw. Ka mailam bing si e." Thu kingen e, i daih ciang. I buai luat ciang thu kingen man lo. Dai. Thu hithiat, thu ngen. Thu i nget ciang upna hong pai. Aw, hun paisa zong hong honkhia Pasian. Gamgi ka kan lai-a, tui tungah, tuaten mawtaw hong puak lai-a, a si tampi om a, kei hong sisak lo Pasian. Ken bang hang tun hong muang lah laizang ding? Gamgi hong kanpih cina, hih lai nong puak ciang ken bang hang tun hong muang lah sansan laizang ding Topa? Upna hong pai e mawte. Upna hong pai ciang itna hong pai. Topa hong it si nge, nang hoih si ciang. Nang itte zong it ning ei Topa, phamawh kei. Tua ciangah itna i neih ciang sepkhiatna hong pai. I va sepkhiat ciang Pasian na kisem kha lungdam lua cin daihna, lungdamna in hong zel hi vio. No tua daihna na kisam uh hia? Gam mihihna nei het lo. America zong kikhak mai thei, Aussie zong kikhak mai thei, ahi zongin phamawh kei. Pasian in kei a dingin hih lai a sehsa ahih leh lah om suak mai ning. Topa nang deihna bang hi ta hen, kei lungdam veve ning cih theihna pen maw, tua hong pai pan ding hi. Ahi zongah lah Pasian in pha sa peuh leh, Topa, kua kumpi kumpi zong nang kei a tung dingah nong sei leh tung ning cihna zong Pasian kiang pan hong pai. Kuaman khak zo kei inteh Pasian in a hon nopna ve maw. Ko bang teci hong pang leng, ka sianu in ah nupa hihna tawh hong sap ding ciangin Australia ka lai uh ka ten ciang vua, kumpi a ka kitenna uh suai kaihna dingah kei suaina om kha lo e. Ka lawyer nu in ah a om lo pen na na pia kha, sianu a bek om. Sianu ciah tai ciangah sianu suai tawh kinusia maw. In ah kei a pen dam kaih ding cih pen sianu suai bek tawh lawyer nu na na ten kha e. Ka sit nui nun. Tua ciang ko hong kisam thei lo ding ciang lunghimawh lua. Ka suai uh zong kim lo. Tua ciang ka om uh ciangah kha bangzah hiam sap ding hun cingta napi in hong kisap loh ciangah, kei a dingin ah ka khapate ahi, Sia Zem Pau pute, Sianu Dim nu hopih, Nu Dim, ka suai zong om lo a, ka mailam uh gen haksa mahmah, thu hong na ngetsak un aw. Tua ni mah a sianu in amah kha lamah a nu, pianthakna siamah Man Neu hopih London a, siamah thu hong na ngetsak in aw. Tua ka cih ni zan uh nai 12 le minit 2 a London siamah Man Neute omna Australia Embassy pana ka visa ding hong kikha. Kei suai kul lo. Aussie pai theihna ding visa nei ziau. Pasian in pha sa peuh leh kihong lel e. Kua kumpi, kua kumpi lo tawh kisai lo. Ahi hang tua om ma zong Topa hih lakah om suak denden hong deih leh sianu zong paito henla, ko hen na na sem ning cia ko na kizo veve maw. Bang hang? A gam hi lo a thupi. I omna na hong kikholhpih ding Pasian hi ve aw a thupi. I omna na hong kikholhpih ding Pasian. Na na bel unla, na na bel uh leh nang a ding na hong sem ding, vantung hong pia ding, leitungah zong vantung nopna hong pia ding. Hong domsang ding, na mai hong honsak ding. Tua hangah maw, sanggam Catholic te na om uh hia? Catholic background na om uh leh khut hong lik pak uh dia. Roman Catholic. Lungdam ei, na khut na khia uh, lungdam. Catholic ten pasal siangtho penpen a tuat uh kua dingin na om uh leh? The archetypal saint of male. Pasal siangtho pen a tuat uh pen maw, Saint Joseph pe. Mary i pasal. Lungdam bawl ciang Topa Jesu i pa i cih pen maw, Joseph pen Catholic ten pasal lakah mi siangtho pen hi ci uh. Bang hang hiam, bang hang a ci uh hiam cih leh, Joseph a pau kiza ngiat lo a, Pasian aw bek za a zui ngiungeu Joseph hi ci uh. Lai Siangtho na sim kik dih uh, lungdam bawl hun na sim kik dih uh. Joseph in Mary a sang lo hi leh tangthu tuam takin teh, a kam tam pau het lo a, thumang, Pasian aw za in thumang ziau in ah, Pasian in ah eite etteh ding a koih hi ve aw. Topa aw na za sin dih uh, tuni hong pai teng. Pasian tawh Malaysia na kithuah sin dih uh. Pasian in amah itte ding a koih kholh thute mit in za ngei lo, bil in za ngei lo e. Kei bang zu khamkham khat i ta khawng kici lel kha mai thei. Nang Topa thupha tawh suai om lo a, tun Australia permanent residence khawng hi ta e. Mai kum sawn ciang gam mi hihna ngah ding, ka sang tang ka sang kei tam cia buai hi lai kai ve. Sang leng India ka ut hun ciah thei lo ding ka hih cianga, visa ka seuh kul ding ahih cianga, sang kei leng gam mite hihna hamphatna teng bel ngah veve ding, ka India passport len thei ding ka hih cianga. Buai. He, Topa hoih tak e. Pasian in hong buaisaknate pen ka lungdam lua hi ve aw. Tu hun ciang, a heng tua ciang i tun nadingin haksat tampi mah i tuak hi. Tua ahih man Isaiah lian 26, a neu 3-na, "You keep in perfect peace." Shalom, shalom. Shalom cih ciang, kha lamah Pasian tawh kizopna cidam, lungsim cidam, taksa cidam. Nang uh muang mipa, shalom, shalom, kha thu, leitung thu ah damna na pia dinga, a lungsim nang tungah a fix, a koih ngitnget pa, shalom, shalom na pia ding hi ci zen hi. A lungsim nang tungah a koih ngitnget. Nunglam ka gen, hong gen kik ning, tuhun ciang kha galdona i cih pen hih i phone te khawng hi ta ei aw. Kuamah, ka gen khit leh lang maisak unla, kuamah kha gilo in mana hih lai-ah kipei lo mai thei. Zingsang na thawh phet khat, cikon a kiangah na ding lo mai thei. Hih cikon a om lo mai thei. A mel a sia limlim ahih leh na thu tuam hi ven cin na kiangah lum pen. Ahi zongin ah, hih cikon a en lela lo mai thei. Ahi zongah, tuhun ciangah i buaipih penpen, thawh phet phone man ding maw, Pasian kammal man ding cih khawng hi ta i kha galdona. Facebook ah mi kitot, kiselna teng kizosak ding maw, Pasian kammal kizosak ding cih khawng hi ta i kha galdona. Ei tawh kisai lo tengah va comment teitei ding maw, ahih kei leh Pasian kammal comment ding cih khawng hi ta i kha galdona. Hih na na gelhkhia vo no ut uh leh. Ni khat a mi ngeina in ah, tuhun ciangin ah, nai 7 sung a phone en hi ci. Nai 7 sung ni khat. Thunget nading hun ngah lote phadiakin tua na ngaihsun vo. Ni khat a nai 7 sung mi ngeina in a phone en. Kum khat a nai 2500 sung mi ngeina khat in a phone en. Tua pen kum 4 hi leh, kum 4 lakah kum 1 sung a phone en. Kum 78 a dam leh, a dam sung, kum 78 sungah kum 15 sung phone etna bekbek a hun bei. In aman thunget nading hun nei lo kici. Pasian tawh kithuahkhop nading hun ngah lo. Phone a ding a la ni khat a nai 7 hun ngah. A hun ngah lo kihi kei, Pasian i ngaih loh man hi, siang gen ni. Pasian i ngaih ngaungau loh man hi. Ahi zongin tunin a na bel lecin, na gamtat bek hi lo, na lunggulh hong khel dinga, Pasian hong ngaisak dinga, tua in na gamtat hong khel ding hi maw. Tua ciang lungdam theihna lungtang kinei dinga, Topa lungdam hi zahta lawmlawm a, kei tungah na hoih kici thei ding hi. I zawhna dingin ah, Thailand ah Chiang Mai ah na va ho leh, bansuk kici, tua, ei pau ei bangci gen tam, tua puan tungah hih dan a na a kiphante mawte, lim kiphanna mun bansuk kici na om ding ahi ve. Bang e, siam gan la hi lian lo. Tua puan tungah hih dan a a nuai lam pan phan hang a, i hih ciang nau lim khawng suak thei mawte. Tua ban suai e. A pa thang dang na ut ut. Hih lam pan huih hong hat thei zel hi bek kha ve. Ina, a zo thau tawh hong kap to thei zel uh mai lamten. Kidop pian kul ina. Tua ban sungah tel lel hang mawte ka gente. Tuate bawlna khat na na om ding ahi ve. Huihna khat na na om ding. Tua tak pen mi a en nuam ngiat a mi va pai zel e. Bang hang a pai uh hiam cih leh, tua na va lut leh khangno hon pasal hon in na na hih ngiatngiat ding un amau tuipi dan a bawl uh ahi ve. Tuipi dan a phan uh hi na, tua pen zuak ngiatngiat un a. Tua kawma tu kici mi khat na na om ding in a, aman a phan kawma, ken tuipi gol mahmah bawl ding, ka lawm teng tawh hih tui hual a ko kipek ding, lam ziahziah ding ci kawma nui lianlian kawma aman na phan ding e. Tua mun pen, tua, ci mai leng, ei pau in a thei kei, Mangpau in Down syndrome kici na. A mel uh pen koi khua, koi khua om leu zong, amau dante kibang pian i thei a. A gen i telsiam mai tam. Maw, pianpih cinatna nei uh ahih manin ah, a mel uh koi khua, koi khua om le zong kibang maw. Kei ka nite khat zong tua ci. Mangten Down syndrome cin, amah tua dante ahi ve. Amah tua taka nasem teng tua dante. Dana, tua tuihual a bawl khit cianga, min pakta lua e, tua dante nasem thei. Mangkangte khawngin tua a no khat, a neu khat a bawl pen dollar 200 nih a leisak uh e. Tua pen min sum a piak a, a van leisak sum a piak cianga, amah lungdam taka a nu kianga va pai dingin, a nu khut a va koih dingin a. Nu! Hih nang a ding. Bang hang hiam cih leh, hih teng khempeuh nang hong kem kei lecin, ken hih thei lo ding cin, a nu kiangah lungdam taka va pen. A nu nisima nasepna kiangah a tapa enin, nui nui mai ci hi a tangthu gelh pen. Tua bangte nangawnin kha kua amau gil sungah pai a, a kem a nu tungah lungdam thei uh hi ve aw. Malaysia Zomite, lamkala hong kem Pasian tungah lungdam kik ni a ci nuam hi ngei. Mailam zong hong puak thei lai Pasian tungah lungdam kik ni. Amah bel leng, amah hong lamto dinga, tua ciang lungdamna bukim nei kik ding hi hang maw. Tua ahih man na khempeuh amah hehpihna, amah hong kepna ahih manin ah, shalom, shalom a ngah ding Topan thupha hong pia ta hen.